allora quindi cosa decidiamo di fare iniziamo a cercare il bioma dei vampiri ok più o meno sai dove andà ma vaffa più o meno sai dove andare o giriamo a casa come sempre no è dire che abbiamo una sola direzione in cui non siamo ancora andati quale questa di qua oltre la savana da quella parte ah beh in effetti infatti non siamo mai andati oltre il villaggio là in fondo ok tra l'altro non ho approfittato quanto sei messo con il livello da cacciatore tre devo ancora salire di uno che perché devo prendere 12 bottigliette e darglielo a qui durante le mie esplorazioni precedente avevo i paletti una manna dalla terra ok allora aspetta allora io direi di iniziare a incamminarci poi se trovo cacciatori va vado cioè mi insegnano allora io direi di non correre tranquilli siamo belli tranquilli non è vero corri corri perché lo voglio ritrovare subito subitissimo allora io credo che lo facevi per la fame no no a favore come stai messo di fame o da mangiare ho raccolto il grano di sopra no a perfetto perfetto no io c'ho 42 di pane raccolti un po nella caverna dove eravamo e un po sì lì nel grano nostro cacciatori dove davanti a ok perfetto che erano gli stessi dell'altra volta dove siamo giorno a posto si guarda mi insegna una cosa grazie mille dunque vediamo posso diventare invisibile per i mod e diventare vagamente visibile per te ti dai a posto si dimmi se ti serve cura che no ce l'ho ok perfetto allora io qualche freccia me la acchiappo acchiappo che osso l'arco fa niente ok io sono a posto e poi vabbè dicide allora i mercoledì che becca stiamo qualcosa che sono anche offre a secco di freccia secco di freccia sì eeeh non ho c'e' uno stack Ah, buono Mucche da quella parte le ho viste Allora Per un attimo ho detto una pozza di sangue Per un attimo Un altro libro? Un altro! Dietro, dietro! Ha detto! No, ha detto! Lo bullizziamo, dai Lo bullizziamo, ti prego, guarda No Ho messo giù Ho messo giù detto Lascialo lì dentro, magari poi Si vende che si trasforma in pipistrada e ci insegue No, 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 no Vado via, vado via Vado via Vado via, ragazzo Va bene Porca trota Ah, ecco perché ci sono così tante Attenzione Aspetto Guarda Guarda Guarda, guarda Allora Io non so da dove caccia Quanto costo? Ma scusa Che schifo Che schifo Che schifo Testa? No, maiale Oh, fiori Ok Oh, quanti Aspetta che c'è un vampiro lì Lurido Morto Lurido Lurido morto Volevo dire lurido Porco Però Mi è uscito male Ma scusa Ma erano due ragni Ma erano due ragni Boh Non ho affrontato Allora, no Dobbiamo muoverci Dobbiamo muoverci Non possiamo stare tanto qua È una landa desolata qua Ma che che è? Sta qua Villaggio C'è un villaggio là avanti Ah Proviamoci là per il momento Esatto Dove sei qua? Ok Andiamo Senta Eh, se visto che è un po' lunga Ti vedo parecchio mare Facciamoci delle barche Ahah Un aiutino Fai una crafting e basta Non puoi farla te con tutto il degno che hai? Porca miseria Dove evitare di sprecarlo Vabbè Già Ok Ma è certo Proprio così si fa La barca Eccolo La prendi sua La lasciamo qua No Non possiamo crederci Quante volte vogliamo Va bene Ok Andiamo Oddio Ok Cosa? Stranissimo Ah, c'è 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 la terra Come c'è c'è Aspetta, che roba è? Cosa? Dove sei? Dove sei? Sono giusto di testo un po' Guarda Non capisco dove Aspetta, non vedi? Guardala avanti Vincine qui Vedo qualcosa di molto scuro E io mi stai indicando appunto quello Oh diavolo No Forse è quello che È un reame di vampiri Può darsi? Ci stavo pensando Andiamo subito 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 Ok, ho l'ha negato Ho visto Oh oh Vampiri Tantissimi Mi sa che c'avevo ragione Sì Aspetta Agira Agira un pochettino Ok Pronto eh Scusami Ma si è lasciato dopo Ma Allora Ok Liscio Ok È buissimo È buissimo Terra maledetta Addirittura Sembra che questo si chiama appunto Terra maledetta Vampiro Novità Però non mi sembra circondato dalla nebbia Cioè è molto buio Ma non mi sembra circondato dalla nebbia Forse è per via della notte È perennemente notte Mi fanno a taglia Sì Oddio Sì Lo so anch'io Sinceramente non è che cambia tanto eh Eh aspetta aspetta Cosa c'è? Cosa c'è? No io sto pensando Ci utilizziamo Le abilità Abilità? Sì I nostri poteri da cacciatore Ah in effetti Perché io Agirò così Con Con questi vampiri in giro Ho un po' paura Sì in effetti In effetti C'hai ragione Come mi vedi? Questa è normale Questa è un po' trasparente È un po' trasparente Un po' trasparente Sì Ok Aspetta E te? Prova Già fai Qui sono già attivo Sì Ok Proviamo Andiamo Così shift artico È vero Ma sei in mezzo trasparente Come è possibile Sto Deve essere l'abilità Di avvestimento Aspetta C'è del fuoco L'è in fondo Dove? Ho visto della luce Provenire da là in fondo Seguimi Passo Vai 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 Tranquillo Che ansia Però Che ansia Attento Acqua rossa Ahia Gira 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 Parca miseria Mi ha visto sto sto Non c'è su niente Sui alberi Che hai fatto Io non vedo niente Vedo Zero Dammi una Dammi una torcia Aspetta Dovresti a salire Guarda Oh idea Vai su Dove c'è l'osso Aspetta Non riesco a colpirlo Che meno io Ho capito Ma che Che cos'è sta cosa Ma Non ho capito Non riesco neanche a sparare Frecce Oh Non sa Oh cavolo Si è scivolato Si è scivolato È il mimetismo È il mimetismo Sì Non possiamo Attanto poi Non possiamo attaccare Ma che schifo Dai Eh Perché noi Non dobbiamo farci vedere Eh ho capito Ma Cioè Un libro Che cosa Bonjour blog Niente Dove ho già Ah Infatti Dobbiamo Da nascosti Non possiamo fare danno Ho capito Ma se gli altri ci vedono Scusa Dove Ecco la luce visibile Eviterai quest'acqua Sì Non mi fido Sempre si Vedeteci acqua Ok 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 Adesso Zombie Adesso si Per attaccare Porca miseria L'altra Cosa Che è successo Lucky Ho otto E io le ho buttate Le mie Ci provo Uno Tu Beh Un secondo Ciao piccolo Ciao E niente Uno Diente Due Mi stai spaccando Tutte le ossa Ciccio Perfetto To Vieni No Io Non ne ho bisogno Io sì Uno sì E nemmeno Siamo in Due e mezzo Ok Andiamo Hai colpito il cane Porca miseria Aspetta Non si taglia il cibo To Ecco Allora Andiamo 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 Tutto questo Tipo Non c'era Comunque Che vuoi dire Come Che voglio dire Scusa Un vampiro Dovrebbe stare Ah Che non stavo ascoltando Di light Guarda quell'albero lì Quello Quale Quello Grosso lì Ma che Ma È grande quanto Non ho Ok Non ho un paragone Al momento Lascia stare Cioè È Tre volte più alto Di un albero normale È quasi alto Come quella della giungla Comunque Wow Mamma mia Guarda Il paragone D'altezza Aspetta Donde stai Dov'è Eccoti Sto sentito Quindi Eccomi C'è un altro Dietro Dov'è Guarda bene Là in fondo Non lo vedi Non ci vedo Sono mezzo Ciccato Cosa Guarda Aspetta Ma che È un cimitero Oh Che l'amador Guarda quanto è ampio No vabbè No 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 Non è per niente Fattibile Quanta c'è No no Andarci di notte È un suicidio Il problema È che sempre Non è mai giorno Lo so A meno che Non ce la rischiamo Quegli alberi Saltandoci sopra Possiamo provare Però il salto qua È alto C'è l'acqua sotto Però Per me che Adesso dove Andiamo Cioè Vogliamo entrare subito Lì dentro Io sono curioso Di vedere cosa c'è Però ho paura Sinceramente Vogliamo far passare Questa notte Ci accampiamo Sì Io non merito Io al momento Non ho Di rischiarmelo Prendiamoci questo spazio qua Qui Ok Io illumino un po' Ovunque Che il po' Di torce Ce l'ho Ma già è vero Aspetta Non abbiamo Oggetti Eh purtroppo Sì è vero Ok Ah Altri rupi Qui sotto No Vabbè Delight Ma Io non ci Non ci voglio Più andare Nel bioma Dei vampiri Dai Reame Bioma Chiamali come vuoi Guarda quanto Cacchio È scuro Si vedono Solo per Solo perché Sono mette Trasparenti Ma per il resto Non vedi niente Sa se Dippo ci vede Aspetta Uno E tu C'è un altro Albero gigante Sì Eh io ne ho Contato un terzo Dietro Un terzo Sì Mi sa che Tanno lo vedi Ma sono mezzo Ceccato In questo momento L'altro i rupi Sì Giù Qua Dove è Eccoli Stai seduto tranquillo Ma Eh Cosa facciamo Vogliamo riposare Ci riposiamo un pochettino Sì Per forza Allora uno deve stare di vedetta Non mi fido Aspetta Eh Ho una proposta Mi fai tu per stavolta la vedetta Per favore Così Almeno mi riposo un pochettino Io devo ancora recuperare Tutte le ore che ho perso Quel giorno Quella notte là Giorno Notte ormai C'era da poca di tibo Sì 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 Ok Almeno vedo Visto che c'hai l'occhio Più Attento adesso Forse per quello Che non vedo tanto Che sono un po' stanco Va bene Ok Visto qua Mi adagio Sulle foglie E Ok Buona pattuglia Sulle foglie Sulle foglie Ok Sulle Sulle